Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 25 Zilyet 2026. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Parmi bann size dan bilten tanto, Biro Statistik pe fer en resansman avek diferan biznes pour evalye leta lekonomi pei. Bann administrater distrik e lezot dimoun ki travay dan Minister Gouvernman Lokal ek Zil Pros in swiv en sesyon formasyon finansyel pour ed zot pli byen konsey dimoun lo size finans. En gran group zenn sorti dan parti United Seychelles in donn disan ozordi ki pou servi kot lopital. En group etidyan segonder i aprann nouvo fason pour etidye pour legzanmen. Nou vwar bann detay aprezan. Biro Statistik pe fer en resansman pour evalye kontribisyon bann diferan lendistri dan lekonomi pei. Sa resansman pe fer dan de faz, lo Mahé, Praslin ek La Digue. Dan en antretyen pli boner sa semenn, statistisyen prensipal Kirsten Hanfi ti eksplik lobzektif prensipal sa resansman. Providence i enn parmi bann landrwa kot bokou biznes i sitiye, e landrwa kot Biro Statistik in konmans en resansman pour evalye kontribisyon bann biznes dan lekonomi pei. Sa i menm si i annan diferan antite isi Sesel ki annan lenformasyon lo bann diferan biznes. Par egzanp, Biro Rezistrar pour lanrezistreman e osi Komisyon Reveni Sesel pour koleksyon reveni. Kote sa bann biznes i ete, ki lendistri, sekter, si i annan bann, sa ki nou apel bann emerging businesses, si i annan en pe biznes ki on the rise, on the fall. Build sa ki nou apel en statistical business register, en lalis konplet of tou bann biznes, e pour nou servi li konman en sampling frame for nou bann future economic surveys ki nou pou fer kot biro. Nou compile national accounts, e sa i en statistics enportan, akoz nou calculate sa ki nou apel GDP, Gross Domestic Product, e sa i mezir performans pei, lekonomi. Nou bezwen lenformasyon plis an detay pour nou kapab improve nou GDP, improve nou credibility of nou national accounts. Minister Lanplwa i kapab servi sa lenformasyon pour get en pti pe human resource. Parey Minister Finans i kapab fer zot economic plans. Sa resansman pe fer dan de faz avek bann biznes ki anrezistre isi Sesel e ki annan en lokasyon fizik. Sa bann biznes in ganny divize dan trwa group, pti, mwayen e gro, depandan lo lakantite reveni ki zot fer. Biro Statistik ti fer en legzersis pilot pour teste si zot kestyonner i fezab avan ki zot ti finaliz li. An se moman nou pe fer phase 1 of sa legzersis, kot nou pe anmas bann basic information lo bann biznes. OK, kote zot ete, their business name, si zot in anrezistre avek okenn antite, SRC, SLA, name of business owners, ki zot bann economic activities ki zot fer as well. Prezan then, after that, nou pou fer en dezyenm faz, kot nou kestyonner pou al en pti pe pli an detay, kot nou pou anmas lenformasyon parey ki kalite employment status i annan dan zot biznes, turnover, bann client engagement dan biznes, konmsi bann detay en pe pli more detailed. Nou pe hope ki bann biznes i ava donn nou bann correct information, akoz sa i vreman enportan pour nou kapab fer nou bann analysis, because nou osi nou travay under nou Statistics Act, OK, ki annan sa clause confidentiality ladan, ki tou lenformasyon ki nou kolekte is confidential, e nou pa pou divulge okenn lenformasyon at okenn period in time. It's purely for our analysis purposes. Bann diferan analiz ki pou fer lo sa bann lenformasyon ki ganny kolekte pou osi ed Biro Statistik pour konpar li avek lezot pei. An plis, i pou elev nivo Biro Statistik li menm lo bann diferan statistik ki zot ranmase. Bann administrater distrik e lezot dimoun ki travay dan Minister Gouvernman Lokal ek Zil Pros pou aprezan annan en pli bon konesans lo fason pour konsey dimoun lo size finans. Sa apre ki zot in swiv en sesyon Train the Trainers, en sesyon formasyon finansyel ki Minister Gouvernman Lokal ek Zil Pros in organize ansanm avek bann diferan partner relye avek finans. Dan sa sesyon, bann partisipan in aprann plizyer size ki annan pour fer avek finans. Dan sa sesyon, in annan plizyer lentervansyon, kot lamazorite in annan pour fer avek ledikasyon finansyel ki permet dimoun pran bann desizyon byen enformen, amelyor partisipasyon dan bann aktivite ekonomik, siport devlopman lo nivo nasyonal, ranforsi stabilite finansyel, i serten parmi plizyer remark ki Gouverner Labank Santral Caroline Abel in fer resorti. Gouverner Abel in osi fer sa bann partisipan ki bann administrater distrik konn lenportans annan konesans finansyel. Bi sa sesyon i pour ekip zot avek konesans ek bagaz neseser pour zot kapab partaz sa ki zot in aprann dan en fason ki aksesib, pratik e relevan dan lavi toulezour. Zot kontribisyon pou ede ranforsi konfidans popilasyon dan sistenm finansyel e osi siport demars pour amelyor lenklizyon finansyel. Savedir asire ki tou zefor pe ganny envestir pour fer ki tou kous lasosyete i ganny akse avek bann prodwi ek servis finansyel ki apropriye e afordab. Prezan pour sa sesyon in diferan labank e antite ki ofer servis finansyel, ki fer ki sa group partisipan in kapab partisip dan plizyer diskisyon, ganny konesans lo bann prodwi ek servis banker, servis lasirans, servis peyman nimerik, parmi plizyer lezot topik. Sekreter Prensipal Gouvernman Lokal e Servis Kominoter, Vicky van der Westhuizen, i dir ki sa sesyon pou pli byen ekip bann dimoun lo diferan size ki egziste, sirtou bann tranzaksyon finansyel ki fer atraver internet. Ki mannyer nou manage nou bidze nou menm nou personnelman, mannyer osi ler nou konnen nou annan tandans dimoun demann pret larzan, i pa zis avek labank, me dan lakominote osi dimoun i tant pour pret larzan avek kanmarad. Tou sa bann issues ki atase otour finans, otour larzan. Knowledge i ganny pase avek nou bann DAs, nou bann DAs se bann dimoun ki premye lenstans ki lakominote i rankontre avan petet ki desann anvil. Sekreter Prensipal Gouvernman Lokal e Servis Kominoter i dir ki i krwar ki sa sesyon pou anmenn keksoz pozitiv pour bann administrater e lezot ki'n swiv sa sesyon. Akoz bann DA zot osi zot manage finans dan zot ladministrasyon distrik, akoz sak distrik i annan en serten kantite finans ki dir ou, vwala sa pour distrik pour depanse pour en lannen. Malgre ki larzan pa asiz dan distrik, me zot tou zot konnen ki kantite larzan i annan pour zot kapab fer zot bann aktivite, mannyer, akoz zot deza pe fer sa planifikasyon zot budget, sak aktivite zot bezwen fer zot pti plan, zot bidze, konbyen i arive, etsetera, vwar ki mannyer zot pou depanse, kote ki priyorite. So, i pou ed zot dabor, premyerman, apre, nou bezwen rod sa fason pli senp, a mon avi, pour abord sa size. Parey ou'n zisteman dir, Miss Perrette, ki pa tou dimoun ki lo larzan, i en size ase konpleks dan li menm, me ki fason ki ou anmenn li dan en fason pli senp posib pour kapab tous sa dimoun dan lakominote. Sa progranm i enn ki pou kontinyel. En gran group zenn sorti dan parti United Seychelles in fer enn parmi bann zes pli nob, sa se donn disan. Sa anviron 70 zenn i sorti dan diferan distrik. Sa aktivite ti fer Maison du Peuple ozordi. Ver 10 er bomaten, bann zenn ti'n deza konmans donn disan. Apre ki zot ti'n fini fer tou bann prosedir, tel ki teste tansyon, disik, parmi lezot. Sa group zenn ti osi bezwen vwar dokter. Responsab Forum bann Zenn United Seychelles, Mireille Lavenda, i dir ki sa aktivite i form parti sa lenpak pozitiv ki sa group zenn i anvi anmennen dan lakominote. E osi, toulezour nou pe tann leko kot Minis Lasante pe demann disan. So, parey nou tenm i dir, nou tenm i United Through Compassion. So, nou'n deside pour nou lans nou premye aktivite lazenes with the blood donation drive. Letan zot fer sa aktivite, i lekel zot sa bann zenn e kote zot sorti? So, sa i bann zenn ki sorti dan tou distrik, lo Mahé. So, zot ki nou'n mobilize pour nou kapab fer sa aktivite. Eski aktivite pou kontinyen fer ouswa pou zis en one-off? So, i pou en aktivite ki nou pou kontinyen fer. So, i annan zenn la parmi nou ki deza zot bann blood donors. So, i zis ki prezan nou pou zis kontinyen ankouraz zot ki every 3 months, 4 months, zot kapab ale pour zot al donnen atraver Minister Lasante. Erin Fremino e Aaron Estro i de parmi plizyer zenn ki'n vin donn disan. Toulede pe fer sa zes nob pour premye fwa. E mon war li enteresan, mon war mon pou kontinyen. E ou pou ankouraz lezot zenn osi pour vin fer sa zes? Wi, mon pou ankouraz zot byen. E ki vedir donn disan pour ou? Pour ed en dimoun, pour save en dimoun, mon kapab dir. Mon war en kantite dimoun in fer aksidan, pour zot demande pour donn disan, so why not, konman en zenn, se pa premye fwa mon donnen. Kwa ki vreman pous ou pour donn disan? Mon annan de trwa fanmir ki'n demann disan, so why not donn en kou? Prezan kot sa aktivite ti Vis Prezidan United Seychelles, Dokter Marvin Fanny, ki osi Minis pour Lasante, ek Manm Lasanble Nasyonal pour distrik Au Cap, Cecil Larsen. E sa aktivite in kontinyen pandan lazournen. En konsiltan Swis, Urs Rohner, isi Sesel pour fasilit en progranm pour plizyer etidyan segonder. Bi sa progranm se pour ed sa bann etidyan etidye pli byen avan legzanmen pour ki zot anmenn meyer rezilta. Se Konsey Lazenes ki'n kolabor avek en lorganizasyon non-gouvernmantal, Power to Change, pour anmenn sa progranm. Etidye pour legzanmen ouswa study i enportan dan lemonn bokou etidyan, sirtou bann ki pe rod meyer pwen dan legzanmen. I annan diferan metod ki sak etidyan i servi, depandan lo zot preferans. En group etidyan sorti dan diferan lekol segonder in ganny sans aprann serten nouvo fason fer. Sa in atraver en fasilitater Swis, Urs Rohner, ki diriz progranm Study with Success. Msye Rohner i dir ki in prezant son progranm dan omwen 55 pei e ki rezilta i montre en amelyorasyon dan zot performans. Students who apply these learning techniques, they improve their grades 10 or even 20 points on a 100 point scale. But another positive effect is that I tell them about learning techniques, but also about setting goals and setting priorities. And I see if the students, they start to see, I can influence my life, I can prepare my future, they get hope, they get focused on and make good choices. They start to see good values, and we also see that it's one of the best prevention from alcohol, from drugs. If students see, I can have a positive future. De etidyan ki'n partisipe i dir ki zot ekspekte ki bann nouvo metod pou ed zot. Oparavan, mon pa ti en student ki ti kontan study, mon ti study de trwa zour avan legzanmen. So, mon krwar i pou en bon metod pour lezot manrmay osi pour nou study dan en bon fason. Konmsi, like, nou basically bezwen, like, study weeks before sa legzanmen. Pa zis study ozordi pour demen, akoz i pou vin avek stres, ou pa pou kapab mazinen. So, mon krwar i en bon inisyativ pour nou kapab enplimante. Progranm i en kolaborasyon ant Konsey Lazenes ek lorganizasyon non-gouvernmantal Power to Change. Hazel Desjacques i asistan zofisye progranm kot SNYC. Apre sa enn ki nou ti fer lannen pase, nou'n vwar kot ki annan zanfan zot pwen in monte, so nou war nesesite pour nou kapab kontinyen avek sa progranm. Pa avek professor, me avek bann trainers ki'n ganny train pour kontinyen sa progranm dan lekol. E brans Power to Change isi Sesel i dir ki sa i parmi son progranm pour amelyor leta mantal bann zenn. Nelson Larry i team leader Power to Change isi Sesel. I annan kat prensip nou met lanfaz bokou lo la. Enn pour keeping yourself sharp physically, keeping yourself sharp mentally, keeping yourself sharp socially, and keeping yourself sharp spiritually. So, nou baze lo tou sa bann, nou believe ki sa kat laspe i vreman enportan dan devlopman bann etidyan. So, this is why nou swazir as a NGO pour nou partner avek bann lekol pour nou war ki atraver sa progranm, nou war bokou bann young leaders ki pou emerge. Tou bann partener konsernen i tre antouzyas pour vwar rezilta bann etidyan ki'n partisipe e pour kontinyen sa progranm avek plis etidyan alavenir. Lotel Savoy Resort and Spa in resaman onor en group Seselwa e osi travayer etranze ki'n fer 5 a 13 an kot sa lotel pour rekonnet zot devouman e zot kontribisyon anver sikse sa lotel. Sa seremoni ti asiste par Minis pour Lanplwa e Planifikasyon Resours Imen, Edith Alexander, Sekreter Prensipal pour Relasyon ek Regilasyon Travay, Steve Monnaie, Administrater Distrik Beau Vallon e osi o zofisye sa lotel. Sa bann travayer in ganny felisite pour zot profesyonalizm ek rezilyans. Sa levennman in mark 13yenm laniverser depi louvertir lotel Savoy Beau Vallon. Gérard Rachel pe prepar file pwason pour servi dan restoran. Li i enn sa bann dimoun ki ti zwenn Savoy 13 an pase konman en bouse, e enn son responsabilite prensipal se pour koup bann morso lavyann spesyal ki servi dan lakwizin, espesyalman pour sa ki apel fine dining. Tou sa, Gérard i fer avek pasyon. Kontan mon louvraz. Mon ti vin konman en senp butcher. Mon'n grandi, grandi. Ozordi mon'n ariv mwan sef butcher. Mon pe ansarz zot bouse kot Savoy. Grandi, mon'n monte, mon'n devlope. E anler, konmsi mon annan bann marmay anler ki ti travay ek mwan, zot in ale, zot in kite, zot in ale, be selman mwan, mon still la, mon kontan sa travay. Parmi bann ki'n ganny rekonpanse pour zot letan servis, ti osi annan bann travayer etranze, e Minis pour Lanplwa e Planifikasyon Resours Imen, Edith Alexander, ti remersye zot e bann Seselwa pour zot kontribisyon anver sekter tourizm. Zot sakrifis ek dedikasyon i ganny byen apresye. E mon swete ki zot ava vin en legzanp pour nou lazenes pour zwenn e devlop en karyer dan sa lendistri ki sitan enportan pour devlopman nou pei. Travay dan lendistri tourizm i pa fasil. Mon konnen ki pandan tou sa bann lannen, keksoz pa'n toultan fasil e ki bokou sakrifis in bezwen ganny fer. Me mon kontan vwar ki malgre tou bann defi, zot in reste fidel, zot in reste devoue e zot in kontinyen grandi dan zot profesyon. Dan en lendistri kot zenn dan bokou ka pa tenir pour lontan, Angélique Marie i annan 10 an li depi ki in zwenn Savoy konman en trainee waitress depi ki i ti fini son letid kot STA. So, i pa ti fasil, ti annan de trwa difikilte, me avek lankourazman, avek tou sa ki'n deryer mwan, in fer mon ariv kot mon'n arive la. E mon'n monte step by step, waitress, head, supervisor, e la mon assistant manager. E mon pe look forward pour plis, like, plis dan lefitir. Yes, e mon ankouraz bokou zenn, akoz pour le moman nou pa pe war bokou zenn ki pe antre dan sa karyer. So, mon ankouraz zot, so i annan en bon pe loportinite pour sa. Sujith Surendran, ki Cluster General Manager pour Savoy Seychelles Resort and Spa, i dir ki enn zot bi se pour donn sans bann zenn ki zwenn sa lotel. It's one of our primary goals to see that we develop the local talent here, especially the youth. Based on that, we have students from STA who come regularly for exposure. We have TVET program where the school children around the age of 15, 16, if I'm not wrong, they do come here for weekly training. So we have TVET program, part of it. We are part of the STA program, as well as we have people coming for internship. We recently have some students from the school who just had to have some work attachment. So we do that kind of lot of promotions. We allow people to come and train here, and we do communicate this to our own workforce. If there are other young candidates, we have something known as each one bring one kind of concept. So our existing employees, if they choose to bring somebody, and if the person is successful, there is kind of an incentive program. E apre 13 an ki li osi in travay avek Savoy, Shirley Henriette i annan bokou lespwar pour son lavenir kot sa lotel. Mon konmans konman en reservation agent. Mon ti war Savoy i sa lakonpannyen ki mon kapab bouze, mon kapab grow, mon kapab annan en karyer. So, se pour sela ki la, 13 an mon ankor dan sa lakonpannyen. E mon war Savoy i sa lotel ki mon war i kapab bouz mwan pli devan e mon kapab annan sa konfidans dan mon lekor. E ozordi mon proud, mon vin en sales corporate manager. Dan sa sware, apard prezantasyon bann token lapresyasyon, ti osi annan performans ladans par serten manm staff e lasware ti termin avek en dinen. Sa group danser ki ti'n al partisip dan final sanpyona mondyal ladans ki'n fer Thailand in retourn dan pei bomaten. Bann danser in fer tre byen dan sa konpetisyon. Dan sa group 15 danser, Nisha Maria avek Pearl Zat in ranport meday lor dan kategori duo pour bann teen. Byen bomaten, bann zanmi, paran ti'n ariv lo erport pour akeyir sa 15 danser ki'n retourn avek bon rezilta. Sa bann danser in partisip dan diferan kategori ladans, zot in fer byen dan kategori teen e adilt. La Nisha Maria, ansanm avek Pearl Zat, i ranport meday lor dan kategori teen. Ti good, it was fun and it's okay. Ti zanmen krwar nou kapab fer li, selman nou'n fer li. Se bon. Eski premye fwa ki ou al en tel konpetisyon? Non. I mon katriyenm fwa, mon krwar. Wi. Ki mannyer ou dekrir li konpare ek lezot? Well, li parey, normal. Tou sa ki ou'n fer an plis pour ganny sa konpetisyon? It's just about training over and over again. Kanmenm i annan difikilte dan keksoz ki nou fer, selman nou reisi kapab fer li. Kanta Halina Labrosse, ansanm avek Ashlyn Servina, zot in fini dezyenm e ranport meday larzan dan sa menm kategori. Sa lekip Diamond ti kontinyen fer Sesel fyer, letan ki bann garson, Sadji Danta e Julien Gaspard, zot in osi fini dezyenm pour duo kategori adilt. Responsab lekip, Gianni Pambou, i dir ki konpetisyon pa ti fasil, me bann zanfan in persevere. Tou le lannen nou abitye ale, i fer Sid Afrik, i fer Cape Town, i fer dan bann pei Lafrik, Dubai. Me sa lannen nou dir non, nou a step up, nou a challenge nou lekol, nou al enn ki en pe pli o nivo. Vi ki sa bann larestan nou'n fer quite well. E fransman pour mwan, mon ti'n dir manrmay, manrmay, apre ki mon ti'n war bann konpetisyon, mon dir non, nou pa pou succeed, non. Selman at least nou'n seye. Me manrmay non, manrmay in devoue, in motive, dir non, nou'n vin la pour nou danse, so nou pou danse. So in the end, ler in anons rezilta, apre sa 3 zour, in dir nou, nou dezyenm parmi dan nou teen category, konmsi bann teenagers, parmi tou sa group. E mon'n emosyonnel, mon'n kontan. Zot menm zot in montre mwan pour dir be non, nou pa give up koumsa. Kan nou annan en misyon ki nou krwar li, nou deside atak li, nou fer li. So nou dir, lannen prosenn, vi ki sa enn nou'n oke, lannen prosenn nou al ankor en lot pli o, hopefully, avek lagras Bondye. E nou'n kontan pour nou ganny bokou sipor avek Sesel. Sesel in deryer nou, nou'n ganny bann positive comments online, nou'n kontan en kantite. Gouvernman osi in deryer nou, nou'n kontan en kantite, mon ti pa bon. Dapre responsab sa group ki'n al partisip dan sa enn konpetisyon, Gianni Pambou, in annan ant 19 a 22 pei ki'n partisipe. Me kote Sesel i klase dan sa 19 a 22 pei? I annan teenagers ek adilt. Pour teenagers, ti annan 12, 13 group. E Sesel in sorti dezyenm. Ti annan Nima, ti annan Filipin, ti annan Thailand, ti annan sitan bokou pei, India, bann ki pe sote, devire. Me nou, parey mon dir ou, nou linite, nou teamwork, nou'n ganny plase dezyenm parmi tou sa bann tim. Diamond Dancing Club i dir ki zot pou kontinyen partisip dan bann lezot konpetisyon lokal e enternasyonal. Konman parti son aktivite ki fer toulezan, Children's House, lekol Montessori, in fer spektak pour bann paran. Sa ti fer yer apremidi kot batiman Espace Île du Port. Direktris sa lekol, Lucy Bawa, i dir sa lannen, olye fer en spektak baze lo en tenm partikilye, bann zanfan abiye dan diferan kostim kolore ki zot paran in fer, in zwenn ansanm pour en keksoz en pe diferan e spesyal. This year we're doing the circus. So it's not a normal circus, it's a retro style, little quirky circus. We have some cowboys and some lions, acrobats and mime. And really this is an opportunity for the children to get up and show the parents and show everybody what they're able to do. It helps them to develop confidence, to develop their artistic skills, to learn discipline in movement, theatrics, voice, although this is a mime. And it's just a wonderful opportunity for us all to come together as a community. E se la osi ki bilten pour laswar i terminen. Mersi bokou pour latansyon. Mon swet ou en tre bonn sware e en bon dimans. Demen, dan ankor en pti moman, nou pou annan nou nouvel spor, byensir.